kabu kawa salang htau je, munglen awng hta anhte kanu kana jan gareng sen ji hpe jaw tawn da nga ai, ma, rai nga ai, shadang, tau je simsa awng, grau nna mung, matut na kanau rai nga ai tau je, sut seng naw, shan lahkawng hpe mung, ya, Karai Kasang a man, shawa a man hta Karai Kasang hpang de, hpyi ap nawng jaw jau ai ma dai jaw na, la ai magam bungli ni hpe anhte galaw nga ga ai re, Wa Karai Kasang e, ndai tau je simsa awng hte tau je sut seng naw yan hpe, Karai Kasang anhte hku hkra salang tau je, munglen awng hte kanu kana jan gareng seng ji yan hpe jaw da sai hte maren, ya kanu yan kawa mung ma yan nau hpe grau nna, Karai Kasang tsaw awng sharawng ai hku nna, Karai Kasang a mungga hte maren atsawm sha, lam woi matsun madun bau maka la na matu, Karai Kasang hpang de kyu hpyi ap nawng ai, daw jau ai magam bungli ni galaw nga ga ai re. Ndai ma yan nau mung grau nna, hkum hkawng shinggyang kaba galu wa hte maren, hpaji madang tsaw wa nna, Karai Kasang a man, masha a man hta myi man pa wa nna, hpaji mu nu kaba ni byin tai wa ga, sut du, grau nna mung up du, grau nna chyum hpaji mu nu kaba ni byin tai wa nna, kanu kawa, jinghku jingyu makau kabyin, buga hkum hpe kabu shangun ai mungdan hpe nhtoi jahtoi nga lu ai mungdan hpe grau nna, grau nna simsa ai de woi sa wa lu ai, Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ai hta, manu mana ahkyak ai hta shang lawm lu ai, ma yan nau lahkawng she rai wa u ga, ngu na mung, aja wa kyu hpyi ga ai re. Wa Karai Kasang e, bau maka na rai nga ai, kanu yan kawa a ntsa hta mung, ngwi pyaw ai, hkam kaja ai, asak galu na grau nna, galaw lu galaw sha ai hkying ten shagu hta mung, lu sut lu su nga mu nga mai wa nna, grau nna kashu kasha ni hpe Karai Kasang mungga hte maren, sharin shalat shapan shakung shakyang dat ya lu na, atsam marai chyeju mung jaw bang ya rit. Wa Karai Kasang e, ma yan nau a sak hkrung hkaw sa lam hta grau nna, Karai Kasang tsaw awng sharawng ai hku mungkan a pyaw hpa lem hpa namhpan malu masha, tsa kani nambat 4, manaw manang ni a masu hkalem hkalau sha kaw zawn re ni hte n du n pru mat ai sha grau nna, let ai hte Karai Kasang tsaw awng sharawng ai hku na, kaba galu wa lu na chyeju mung jaw bang ya rit ngu, anhte hpe galoi mung tsawra let lam woi ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang gang let, akyu ra hpyi hkap la nna shaman ya rit. Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang e. Amen. Yehowa, nang hpe shaman ya na myit jaw nga shangun nga ga. Yehowa Karai Kasang, nang hpe matsan dum na shi a myi man nhtoi jahtoi ya nga u ga. Yehowa Karai Kasang, nang hpe bausin na mada mara nga u ga. Yehowa Karai Kasang, nang hpe shaman ya na ngwi pyaw nga shangun nga u ga. Yehowa Karai Kasang, nang hpe matsan dum na shi a myi man nhtoi jahtoi ya nga u ga. Yehowa Karai Kasang, nang hpe bausin na ngwi pyaw nga shangun nga u ga law. Amen.